Nyob zoo ces yog tau ntev lawm peb kuj tsis, cov txiv tub kuj tsis lug saum YouTube no yom. Hmo no kuv los ua ib qho video puag tau nej muaj ib txhia niam thiab ib txhia ib laug nyob teb chaws Amelikas nej kuj nug tias ib cov me nyuam loj li cas lawm. Tus no yog tus tub ntsuag ces nws twb loj no, sawv ib yav lawm. Twb loj no, xyov li cas nws lub ntsej muag ces tsawv tsawv li as. Tsis laib nqaij noj ces ntsej muag muaj nyoos xwb, tsis muaj tej tes taw no tsis muaj nqaij kiag li. Lab puas tsawg lawm? Lab 4. Pes tsawg xyoo? Sinh năm bao nhiêu? Nyob tus tub ntsuag na, nws xyov cas nws lub ntsej muag no cia li tsawv tsawv li na. Tej zaum yuav hloov ntsej muag los yog li cas thiab. Ok, los ntsib nej paub pob tau li no. Bye.